Noj qab nyob zoo ib tsoom mloog hmov thiab tshua sawv daws. Txhua leej txhua tus, kuv zoo siab hnub no tseem muaj lub sij hawm caij nyoog rov qab tau tuaj ntsib nej sawv daws nyob rau saum huab saum cua no, nrog rau ib txoj me dab neeg uas yog muaj lub npe hais tias yog koj yuav kuv ces wb txom nyem lawm, uas yog tuaj ntawm ib tug tij laug uas yog nyob ze rau sab teb chaws Noom Hej ntawd tuaj. Es thov caw peb sawv daws sib coj los mus mloog seb nws zaj dab neeg yuav pib li cas thiab ho yuav mus xaus rau li cas. Kuv lub npe hu ua Koob Meej, kuv tseem nco tau nyob rau xyoo ntawd yog 2011, uas yog nyob rau lub 9 hlis ntuj, ces tab tom ncaj rau lub sij hawm uas yog hais tias peb sawv daws tab tom tuaj mus kawm ntawv. Ces nyob rau xyoo no kuv kawm nyob rau hoob 11, ces kuv txawm tau tuaj mus ntsib los yog hais tias tuaj mus pom kuv tus hluas nkauj no. Ces nyob rau hnub no nyuam qhuav yog hnub peb pib qhib tsev kawm ntawv xwb. Tsis tas li ntawd hnub no kuj tseem yog thawj thawj hnub uas kuv xub pom nws xwb thiab. Ces kuv thiaj li muab nws nyiag nyiam rau hauv siab twj ywm. Kuv thiaj li tau xav twj ywm rau hauv siab hais tias yuav ua li cas es kuv thiaj li tau tus hluas nkauj no los yog kuv tus. Ces nyob rau hnub no kuj yog hais tias peb tsis tau kawm ntawv, tsuas yog cov xib fwb lawv hu peb sawv daws tuaj muab tej rooj tog los yog hais tias tu tsev kawm ntawv cia xwb. Ces nyob rau hnub no peb txawm tu lub tsev kawm los yog hais tias tu tej rooj tog no ib hnub twb yuav tav su. Ces thaum no kuv thiab kuv ib tug phooj ywg wb thiaj li tau tawm mus noj su nyob rau ntawm lub me nyuam tab laj uas yog hais tias nyob ze ze peb lub tsev kawm ntawv. Ces thaum no kuv thiab kuv tus phooj ywg wb ob leeg, wb tseem mus kom lawv ua tau ob tais fawm los rau wb noj. Ces ua cas thaum wb tseem tab tom yuav noj fawm no xwb, ces nws thiab nws ib tug phooj ywg nkawd txawm cia li ncaj qha los yuav khoom ntawd. Ces thaum no kuv mam li tig ntsia ua li cas ho yog nws, ces thiaj ua rau kuv txaj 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 muag uas yog hais tias kuv yeej noj tsis tau kuv tais fawm li. Kuv ces nkaum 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 nkaum, thaum uas nkawd twb yuav khoom tag nkawd twb mus lawm, ces kuv tus phooj ywg mam li nug kuv hais tias yog ua li cas. Ces kuv thiaj li teb rau kuv tus phooj ywg hais tias, Ob, puas tas koj tsis pom ob tug hluas nkauj ntawd ntag? Tus nyob sab laug mas zoo nkauj thiab ntxim nyiam kawg hos. Ces kuv tus phooj ywg mam li tig ntsia ces nkawd twb mus rau pob pem lub qhov rooj uas yog hais tias yuav mus rau hauv peb lub tsev kawm lawm. Kuv tus phooj ywg no mas nws lub npe hu ua Tub. Ces kuv thiaj li hais rau nws hais tias, Ab, yog ib pliag wb mus txog pem rov qab ntsib nkawd no, koj puas kam mus thov nws tus xov tooj rau kuv na? Ces thaum no kuv tus phooj ywg wb thiaj li tau tau sib tso dag li ntawd. Ces ib pliag uas yog hais tias thaum wb noj su tag, ces wb thiaj li yuav rov qab los rau pem tsev kawm no. Ces ua cas wb nyuam qhuav los txog ntua ntawm lub rooj vag xwb, ces wb saib nws thiab nws tus phooj ywg nkawd txawm zaum sib tham uas yog hais tias muaj lub ntsej muag luag ntxhi. Ces thaum no kuv thiaj li hais rau kuv tus phooj ywg Tub hais tias, Koj saib nrad na, ob tug hluas nkauj puas tas kuv hais koj, tus nyob sab laug yog tus kuv xav kom koj mus thov nws tus xov tooj rau kuv ntag. Ces thaum uas kuv tus phooj ywg Tub nws tau hnov kuv hais li no tag, ces nws thiaj li hais tias, Tau kawg, yog hais tias koj nyiam tiag ces kuv mam li mus thov rau koj los tau. Ces thaum no kuv thiaj li nyob pob pem no ntsia kuv tus phooj ywg, nws thiaj li ncaj qha mus txog nrad ces nws thiaj li mus nrog nkawd tham. Ces ua cas nws txawm tham tham ib pliag xwb ces nws thiaj li nqa tau tus npawb xov tooj los rau kuv hais tias, Tau lawm os npawg Koob Meej, tos koj ho tsis tau pom nws dua los nws yog ib tug ntxhais kawm uas yog hais tias nyuam qhuav tuaj tshiab xwb. Ces kuv thiaj li nug kuv tus phooj ywg Tub no hais tias, Koj puas tau nug nws npe thiab nws xeem es nws npe hu li cas thiab nws ho yog xeem dab tsi? Ces kuv tus phooj ywg Tub nws thiaj li teb rau kuv hais tias, nws tsis kam qhia thiab nws hais rau kuv hais tias, yog koj xav paub ces koj mam li hu mus nrog nws tham, es nws mam li qhia koj. Ces thaum uas kuv tus phooj ywg Tub wb tham tham li no tag ces wb txawm mus rau saum hoob kawm lawm. Ces twb ho tau ob peb hnub tom qab uas yog hais tias kuv mam li muab nws tus xov tooj coj los mus sim hu rau nws. Ces kuv txawm hu mus nrog nws tham tham thiab tso tso dag nws ua si hais tias nws lub npe hu li cas thiab lawv ho nyob rau qhov twg. Ces thaum no nws thiaj li tau qhia rau kuv hais tias nws lub npe hu ua Ntxawm. Ces kuv los kuv kuj tsis paub hais tias nws twb muaj nws ib tug hluas nraug zoo zoo lawm. Thaum no kuv nyiam nws heev dhau lawm ces kuv thiaj li tsis nco qab yuav ntab ntws yuav nug txog nws li. Qhov tseeb tiag ces nws tus hluas nraug uas yog hais tias nws niaj hnub tham ntawd ces txawm yog peb ib tug txiv ntxawm tus tub kiag xwb thiab. Ces txawm nyob nyob los mus rau ib hnub kuv thiaj li hu mus rau nws hais tias nws puas tau tuaj yuav mus kawm ntawv. Ces nws thiaj teb rau kuv hais tias nws tseem tab tom npaj es yuav tuaj xwb. Lawv ces lawv ho nyob ib nyuag nram hav zog, ho peb no ces peb ho nyob pem ncauj ke pem no lawm. Ces txhua txhua hnub uas yog hais tias nws mus kawm ntawv ces nws yuav tau tuaj hla ntawm peb, nws mam li mus rau tom tsev kawm ntawv. Ces txawm nyob nyob ua li cas kuv tsam zaum zaum pem tsev no tos nws, ces kuv txawm pom nws thiab peb tus txiv ntxawm no tus tub nkawd tuaj mus ua ke. Ces thaum kuv pom nkawd tuaj mus ua ke li no dhau plaws lawm, ces txawm mob kuv siab ceev ceev tas zog, kuv thiaj li rov qab hu xov tooj kiag rau nws hais tias, koj puas tau tuaj, ua li cas kuv twb tos ntev ntev lawm tsis pom koj li. Ces nws thiaj li hais rau kuv hais tias, ub, kuv twb tuaj dhau lawm os, kuv tsis nco qab hu rau koj lawm xwb. Ces thaum no kuv thiaj li teb zoo zoo rau nws hais tias, los yog hais tias koj twb tuaj mus dhau lawm ces koj mus ua ntej nawb, es kuv tseem tshuav me ntsis hauj lwm ces kuv ua hauj lwm tso, es kuv mam li lawv qab tuaj. Thaum uas kuv hais li no tag nrho ces nws twb tsis tau teb kuv, ces kuv txawm muab xov tooj tua kiag lawm. Ces nyob rau hnub no kuv txawm chim chim npau npau taws tas zog uas yog hais tias nyob rau hnub no ces kuv twb tsis nyiam mus kawm ntawv li. Ces thaum no nws los nws kuj tsis paub hais tias kuv twb chim rau nws lawm, ces nws txawm tsis ntab ntws hu kuv li thiab. Ces twb nyob nyob los tau ob peb hnub tom qab uas yog hais tias tsis pom kuv mus kawm ntawv li. Ces kuv tus phooj ywg tub nws mam li tuaj noog kuv hais tias yog ua li cas es kuv ho tsis mus kawm ntawv li. Ces thaum no kuv thiaj li teb rau nws hais tias tsis muaj dab tsi. Ces kuv niag phooj ywg tub no nws thiaj dag dag rau kuv hais tias, koj txhob dag, tsis yog ob hnub i koj pom nej tus txiv ntxawm tus tub nrog koj tus hluas nkauj ntawd tuaj mus kawm ntawv es koj chim los? Ces thaum no kuv thiaj li noog nws hais tias, ua li cas koj ho paub tej teeb meem no thiab mas? Ces nws thiaj li qhia rau kuv hais tias, hnub ntawd kuv tsis nco qab qhia koj lawm. Thaum uas wb mus thov nws tus xov tooj tag es wb mus rau saum chav kawm ntawv ntawd, kuv rov qab tawm los hauv no ces kuv twb pom nej tus txiv ntxawm tus tub twb nrog nws nyob ua ke ntawd lawm os, thiab nkawd tseem tham lus luag ntxhi npaum nkaus li nkawd twb sib tham los ntev ntev thiab nkawd twb yog nkauj nraug zoo zoo lawm hos. Thaum kuv hnov dheev kuv tus phooj ywg hais li no tag ces haj yam ua rau kuv chim thiab mob siab ntxiv xwb. Ces nyob rau thaum no kuv txawm tuaj mus kawm ntawv los kuv cia li ua tib tug niag neeg uas yog hais tias ua tib lub niag ntsej muag dub nciab, yeej tsis muaj kev lom zem nrog ib tug phooj ywg twg li. Ces nyob rau thaum no nws mam li pom tau hais tias cas kuv coj txawv txawv lawm. Ces nws mam li hu xov tooj tuaj nrog kuv tham hais tias puas yog hnub ntawd nws nrog ib tug phooj ywg tuaj mus kawm ntawv es kuv pom kuv thiaj li tau chim rau nws lawm. Ces kuv thiaj li teb rau nws hais tias tsis muaj dab tsi thiab kuv twb tsis tau pom dab tsi os. Tsuas yog hais tias ob peb hnub no zoo li kuv muaj kev nyuaj siab ntau ntau es kuv thiaj li coj li no xwb. Thaum uas kuv hais tag nrho li no ces nws twb tsis tau teb kuv. Ces kuv txawm muab xov tooj tua kiag thiab kuv txawm muab kiag xov tooj kaw lawm, uas yog hais tias ua kom nws tsis txhob hu tau kuv li. Ces nyob rau thaum no kuv txawm chim chim siab thiab kuv thiaj li xav hais tias li cas los puam chawj luag twb muaj luag ib tug zoo zoo lawm ces cia kuv ua ib siab es tu siab nrho tso nws mus rau tus neeg uas nws nyiam thiab nws hlub. Ces nyob rau thaum no kuv thiaj li muab kiag kuv tus xov tooj ntawd pov tseg lawm, uas yog hais tias kom tsis txhob muaj leej twg hu tau kuv li. Ces nyob rau thaum no kuv thiaj li tau txiav txim siab hais tias kav liam puam chawj, cia kuv txiav txim siab rov qab los mus pib kawm ntawv dua. Ces thaum no kuv thiaj li rau rau siab kawm ntawv tas zog uas yog hais tias kuv yeej tsis muaj ib lub sij hawm yuav los mus noog txog kuv tus qub hluas nkauj ntawd moo li. Ces thaum no peb twb kawm kawm ntawv los tau plaub tsib lub hlis, ces kuv tus phooj ywg tub nws mam li hais rau kuv hais tias, Ob, npawg Koob Meej, ua li cas ntu no koj yuav rau siab kawm ntawv ua luaj li es koj yeej tsis muaj sij hawm mus noog txog Ntxawm moo li na? Ces kuv thiaj li teb rau nws hais tias, Ua li cas koj hais li koj rau kuv na npawg tub? Ces thaum no nws thiaj li tau qhia rau kuv hais tias, Ob, npawg Koob Meej a, nej tus txiv ntxawm tus tub ntawd tsis tsim txiaj thiab ua dog ua dig, ob hnub i nws thiab nws ib co phooj ywg lawv tau tuaj mus tham hluas nkauj nyob rau tim Hmoob zos. Nws mus txhom plaub tid, lawv cia li muab nws txhom yuav lawm tiag. Ob peb hnub no mas Ntxawm quaj kawg li hos. Koj twb hlub hlub thiab koj twb nyiam nyiam Ntxawm ne, koj kuj rov qab mus saib. Ces thaum uas kuv hnov dheev li no, kuv thiaj li hais rau npawg tub hais tias, Ob, npawg tub, puas muaj tiag li koj hais mas? Cas tej teeb meem koj kuv ho tsis tau paub li. Ces npawg tub thiaj li hais rau kuv hais tias, Koj yuav ua li cas paub na? Ib ntu no koj muab rau siab kawm ntawv heev dhau lawm. Kuv xav mas koj cia li rov qab mus saib nws xwb. Ces txawm nyob rau hnub no wb kuj sib sib tso dag li no tag, ces twb tau ob peb hnub tom qab kuv thiaj li rov qab mus tshawb tshawb ua li cas nws tus xov tooj tseem nyob rau hauv kuv lub xov tooj, ces kuv thiaj li hu mus rau nws. Ces thaum uas kuv nyuam qhuav hu kiag mus rau nws xwb, nws los teb kiag lub xov tooj, nws mloog ua li cas yog kuv. Ces thaum no nws tsuas quaj li quaj lawm xwb, nws yeej hais tsis laib lo lus rau kuv li. Ces kuv thiaj li hais rau nws hais tias txhob quaj os mog, tej zaum ntshe yeej tsis yog neb txoj hmoo es tsis txhob quaj, twb tseem tshuav kuv, muaj dab tsi xav kom kuv pab los hais rau kuv tau nawb. Ces thaum no kuv thiaj li muab xov tooj tua lawm. Ces txawm nyob rau hmo no uas yog hais tias ib hmo ntsiag to, yeej tsis pom nws hu kuv li. Ces kuv thiaj li xav hais tias kav liam, tej zaum nws tseem nyuaj nyuaj siab ces cia kuv tsis txhob maj hu rau nws. Ces tag kis pom kev kiag xwb ces kuv txawm sawv ntxov ntxov ncaj qha mus rau nram lawv tsev. Thaum uas kuv mus tshwm plaws ntawm lawv lub qhov rooj xwb, ces nws tseem tab tom nqa ib khub dej. Nws thiaj li muab khub dej tso plhuav, ces nws thiaj li khiav ceev ceev los khawm nkaus kuv. Ces nws txawm tom kiag kuv ib kaug uas yog hais tias sib sib zog tas zog. Ces thaum no kuv yeej hnov mob kiag zoo nkaus li kuv qhov nqaij yeej to kiag lawm, los kuv yeej ua tuag nthi uas yog hais tias ua tus tsis mob li. Ces thaum no nws twb tom tom ib pliag nws twb zoo siab nws mam li tso, thiab nws hais rau kuv hais tias, cas koj siab phem ua luaj li. Kuv ua qhov twg koj tsis nyiam, cas koj tsis hais qhia rau kuv xwb, es koj yuav coj li koj rau kuv los tau ob peb lub hlis no, es tas ntuj li no koj mam li tuaj txog ntawm koj. Ces thaum no kuv thiaj li hais rau nws hais tias, kuv thov txim yav tag los vim kuv tsis paub qhov tseeb kuv thiaj li tau ua li ntawd rau koj. Ces txawm nyob rau hnub no wb txawm sib sib tham li no ib hnub uas yog hais tias wb twb tsis mus kawm ntawv. Ces thaum no wb ob leeg thiaj li rov qab sib zoo siab uas yog hais tias wb rov qab los pib wb txoj kev hlub uas yog hais tias tau ob peb lub hlis wb muab tso tseg ntawd. Ces thaum no wb rov qab los pib wb txoj kev hlub mas wb thiaj li txawj sib hlub sib nco. Nyob rau tej hmo twg uas yog hais tias kuv lub xov tooj nyiaj tag lawm los yog hais tias nws lub xov tooj nyiaj tag lawm mas Tuam khuj khuav khuj khuav ib hmo yeej pw tsis tsaug zog li. Ho yog hais tias tej thaum nws ho mus nram teb los yog hais tias tsis muaj xam nyas lawm mas laj laj tos kom tau nws rov qab los li lauj. Ces nyob rau thaum no wb twb sib tham los tau ib lub xyoos lawm, uas yog hais tias kuv twb kawm tag hoob 12 los yog hais tias kawm tag mos 7 lawm. Ces thaum no kuv thiaj li yuav tau nqis tuaj nyob rau hauv Vias uas yog hais tias tuaj kawm txuas ntxiv. Ces thaum no kuv yuav tuaj nws yeej quaj quaj thiab nws yeej hais rau kuv hais tias kom kuv txhob mus kawm lawm es kuv cia li yuav nws xwb. Txawm hais tias kuv yuav mus kawm kawm tag los yeej tsis tau ib txoj hauj lwm zoo es kom kuv cia li yuav nws xwb. Los thaum no kuv tseem muab kuv txoj kev kawm no saib hlob uas yog hais tias kuv yeej tsis mloog li nws hais. Kuv tsuas hais tib lo rau nws hais tias kuv txoj kev kawm no kuv twb rau rau siab kawm puag thaum yau los txog tam sim no lawm, es thov koj ua lub siab ntev nyob tos kuv li 5 xyoos xwb. Thaum kuv kawm tag lawm kuv mam li los yuav koj ua kuv tus poj niam los yog hais tias ua kuv tus niam tsev. Ces nyob rau thaum no nws thiaj li hais rau kuv hais tias, koj sim xav mas koj mus 5 lub xyoos diam, yuav yog kuv tos tau koj, yog kuv tos tsis tau koj ne, yuav ua li cas? Kuv thiaj li hais rau nws hais tias tsis txhob quaj thiab txhob hais li koj mas, kuv mus los twb muaj xov tooj, wb mam li tham xov tooj txhua hnub txhua hmo yeej tau kawg. Ces thaum no nws yuav hais li cas los kuv yeej tsis mloog nws hais li. Ces kuv thiaj li tau tuaj kawm ntawv nyob rau hauv Vias lawm. Ces thaum kuv tuaj kawm ntawv no, kuv hu xov tooj los nws yeej nrog nrog kuv tham thiab kuv hu thaum twg los nws yeej teb. Ces wb txawm sib tham xov tooj li no los tau ib lub xyoos. Ces nyob rau xyoo tom qab no ua li cas nws txawm coj txawv txawv rau kuv lawm. Tej thaum kuv hu nws yog hais tias nws xav teb los nws kuj teb, ho yog hais tias tej thaum nws tsis teb ces koj hu txog ob peb xais los nws yeej tsis teb koj li. Ces thaum no kuv thiaj li paub tau hais tias ua li cas nws coj txawv txawv tas zog rau kuv lawm. Los thaum no kuv txoj kev kawm tseem kawm tsis tau tag thiab ces kuv yeej rau rau siab kawm ntawv thiab. Kuv yeej hu nws tas li los tej thaum nws teb los nws kuj nrog kuv tham ib ob lo xwb ces nws muab tua lawm. Ces txawm ua li no los tau ob peb lub hlis lawm ces nyob nyob rau ib hnub uas yog tias tav su, thaum no peb tab tom nqis los mus noj su zom zaws, ces kuv thiaj li hu rau nws ua li cas zoo li nws tseem nrog leej twg tham ces xais tseem sib tsoo. Kuv txawm hu ob peb xais ceev ceev tas zog los yeej zoo li qub xwb. Ces thaum no kuv thiaj poob siab nthav hais tias ua li cas nws nrog leej twg tham yuav tham ntev ua luaj li. Ces kuv txawm noj noj su tag twb yog npam li 1 moos ntawd lawm, ces kuv mam li rov qab hu rau nws ces thiaj hu laib. Ces kuv thiaj li nug nws hais tias nws nrog leej twg tham. Ces nws thiaj li hais tias twb yog nws muab nws lub xov tooj rau nws niam nrog lawv tus phauj nyob sab tim ub tham xwb. Ces thaum no kuv los kuv kuj tsis nco qab ceev faj hais tias thaum ntawd ces nws twb tham tau ib tug hluas nraug Hmoob Mes Kas lawm, uas yog hais tias tus hluas nraug Hmoob Mes Kas no twb tau xa nyiaj los qhaib nws cia lawm. Ces kuv yeej tsis paub li, ces nws nrog kuv tham los yog nws nyiag tham xwb.